tänasest möödunud aeg. Tumedam veelgi on värv meie pöörni. Et siis on mõlemad arvud, siis on mida siis ideaalist teeme seal, et siis saan saab kohe vaat ära planeerida ja ilma maksima saab selle süsteemi sisse viia, siis vajalik andmetega, aga kui kõrval käib, on hetki, mil näib, et kõik, mis sa suudad, on korraga läinud. Kus kulgeb sisse murra, mis sest, et ei sajagi lund. Aega jalt näib, et armastus surmaga käe kõrval käib. On hetki, mil näib, et kõik, mis sa suudad, on korraga läinud. Kus kulgeb usutavasti kõik olete juba kuulnud, et Tartu jalgpall unistab uhkest jalgpallikeskusest ning täna on siin kõrval Tammeka tegevjuht Kalle Paas, kes räägib täpselt, millise asjaga tegemist on, mis sinna tuleb, kuidas oma panuse anda saab. No panuse saab igaüks anda ruutmeeter haaval, sest kui Tartu jalgpalli probleeme välja, kui see puuduvad ruutmeetrid, seda nii kõige pisematel, noortekoondise künnisele, jõudvatel, noormeestel, kui poistel pudrukutel täiskasvanud, kõigil on puudu ruutmeetrid, mille peal siis treenida ja võistelda seda eriti siis talvel, kui muruväljakul treeni teha ei saa. Kui probleemiks on puuduvad ruutmeetrid, siis lahendus saab olla enne see, et ruutmeeter haaval selle pinna Tartus kättega võidame, aga see on miski, mida tartlased üksi võib-olla jaksega teha, kus on vaja terve Eesti jalgpalli kogukonna abi. Ja sul on ilusesti füüsiline näide ka, mis moodi see ruutmeeter välja näeb, kui suur see on. Nii, ruutmeeter on täpselt see. Räägi Kaarele, kui palju selle ruutmeetrist maksta peab? Kõige minimaalsem toetussumma on 10 eurot ruutmeetri kohta, on ka kallemaid ruutmeetreid, aga ütleme, et 10 eurot on see, milles kui palju praegu oli korra ruutmeetrist maksud rekordsumma? Rekordsumma korraga, mis on välja käinud, on meie ühe suure toetaja Medtechi poolt 10 000 eurot. Sellise ruudu eest?